Psalmo alafa ɖeka kple ewolia. David ƒe ha. Yehowa gblɔ na nye Aƒetɔ la be, “Nɔ anyi ɖe nye nuɖusime va se ɖe esime matsɔ wò futɔwo awɔ wò afɔɖodzinui.” Yehowa adidi wò ŋusẽ ƒe fiatikplɔ ɖe edzi tso Zion, eye àɖu fia le wò futɔwo dome. Wò aʋakɔwo alɔ̃ faa ade megbe na wò le wò aʋakpegbe. Ànɔ atsyɔ̃ɖoɖo kɔkɔe si do go tso fɔŋli ƒe dɔ me ke la me, axɔ wò ɖekakpuimezãmu. Yehowa ka atam, eye matrɔ eƒe susu akpɔ o, be wòe nye nunɔla tegbee le Melkizedek ƒe ɖoɖo la nu. Aƒetɔ la le wò nuɖusime, agbã fiawo nyanyanya le eƒe dɔmedzoeŋkeke la dzi. Adrɔ̃ ʋɔnu dukɔwo, eye wòali kɔ woƒe kukuawo. Nenema ke wòagbã dziɖulawo le anyigba blibo la dzi. Ano tsi le tɔʋu si le mɔto la me, eya ta afɔ eƒe ta dzi.